بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الجميل ستره، المحيط علمه، الواسع كرمه وعفوه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القوي سلطانه، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله العظيم خلقه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الرفيع شأنه، وعلى آله وصحبه وذريته ومن إلى الله همته وقصده. أما بعد. Yang kita hormati dan kita cintai para habaib dan para ulama, para muhibbin, hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang malam ini mengumpulkan kita dan mempertemukan kita kembali di majlis yang penuh rahmat dan berkah ini. Salawat dan salam keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan seluruh keluarga, sahabat, dan zuriat beliau sampai hari akhir nanti. Para muhibbin rahimakumullah, الحكمة الثامنة والعشرون بعد المئة من الحكم العطائية. Hikmah yang ke-128 dari Al-Hikam. قال الإمام أحمد بن عطاء الله السكندري رحمه الله ونفعنا بعلومه وأسراره. لولا جميل ستره لم يكن عمل أهلا للقبول. Yang artinya, jikalau tidak ada keilukan tutupan dari Allah, niscaya tidak adalah amal bisa untuk diterima. Jikalau tidak ada tutupan Allah, tidak adalah amal bisa diterima. Nah, maksudnya adalah, لولا فضل الله على العامل لم يكن عمله أهلا للقبول. Jikalau tidak anugerah Allah atas orang yang beramal, yang beribadah. Jikalau tidak ada anugerah Allah atas orang yang beramal itu, tidak adalah amalnya itu bisa diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. لأن العمل الذي يكون أهلا للقبول هو الذي تتوفر فيه شروط القبول. Karena amal ibadah yang bisa diterima itu ialah amal ibadah yang sempurna padanya syarat-syarat untuk diterima. وشروط القبول كثيرة, sedangkan syarat-syarat diterima amal itu banyak. ظاهرة وباطنة, ada syarat kabul yang zahir, ada syarat kabul yang batin. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi amal yang kita lakukan, sembahyang contohnya, itu memerlukan anugerah Allah agar bisa diterima. Karena sulit kita bisa menyempurnakan syarat-syarat diterima amal itu. Jadi yang kita harapkan bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak terlalu teliti, tidak terlalu teliti meneliti amal-amal kita agar bisa diterima. Karena kalau Allah itu teliti amal yang kita lakukan, maka amal kita ini sulit untuk bisa diterima karena banyaknya syarat-syarat yang kita sulit untuk memenuhinya. Nah, para muhibbin rahimakumullah, jadi sangat diperlukan anugerah Allah, sangat diperlukan kemaafan Allah, sangat diperlukan kemurahan Allah agar amal kita ini bisa diterima di sisinya. Syarat-syarat diterimanya sebuah ibadah ada yang zahir yang mesti kita penuhi, ada yang batin mesti kita penuhi. Az-zahirah, yang zahir contohnya, ka an yakuna ta'amuhu wa syarabuhu wa libasuhu wa makanuhu halala. Bahwa makanannya, minumannya, pakaiannya, tempatnya itu halal. Ini yang zahir. Tenaga yang kita dapatkan dari suatu makanan minuman itu mesti makanan minuman yang halal. Pakaian yang kita pakai mesti pakaian yang halal. Tempat yang kita tempati untuk beribadah itu mesti tempatnya halal. Ini syarat untuk diterimanya sebuah amal ibadah. Di dalam sebuah hadis disebutkan, "Inna lillah malakan ala Baitil Maqdis yunadi kulla lailah, man akala haraman lam yuqbal minhu sarfun wala adal." Bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala ada mempunyai malaikat yang tempatnya di Baitul Maqdis. Malaikat itu berseru setiap malam. Ujar malaikat itu, barang siapa yang memakan yang haram, tidak diterima baginya ibadah sunat maupun ibadah fardunya. Nah, ini syarat yang zahir. Mesti makanan kita ini halal, minuman kita ini halal. Nah, itu pun kita sudah sulit untuk memastikan bahwa yang kita makan ini halal. Cuma kita hanya berharap, kita berharap yang didahului dengan kehati-hatian, berharap agar Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa memaafkan kalau di luar kemampuan kita, di luar pengetahuan kita bahwa yang kita makan itu adalah makanan yang haram. Kita berharap kepada Allah agar makanan-makanan yang tidak sepengetahuan kita, makanan itu haram, bahwa itu bisa ditutupi, dilindungi, nah, dimaafkan oleh Allah, sehingga amal kita ini bisa memenuhi satu syarat dari sekian syarat untuk diterima itu. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, "La yaqbalullah salatal abdi wa fi jawfihi syai'un minal haram." Tidak menerima Allah sembahyang seorang hamba, sedangkan di dalam perutnya, dalam rungganya ada sesuatu daripada barang yang haram itu. Di dalam hadis disebutkan lagi bahwa satu suap makanan yang haram itu mengakibatkan 40 hari ibadah kita ditolak oleh Allah. Nah, demikian sulitnya kita memenuhi syarat-syarat itu. Wa qala aidan, di dalam hadis pula disebutkan, "Manishtara sauban bi asyrati darahima wa bi thamanihi dirhamun haramun lam yaqbalillah salatahu ma dama alaihi minhu syai'." Barang siapa yang membeli pakaian, membeli pakaian 10 dirham harganya umpamanya. Dalam harga 10 dirham itu ada 1 dirham yang haram. Allah tidak menerima sembahyangnya selama atasnya daripada pakaian tadi sesuatu yang haram itu. Jadi ini yang zahir, yang zahir. Para muhibbin rahimakumullah, kalau sudah kita nyata-nyata melakukan yang haram, sudah nyata-nyata kita makan makanan yang haram, itu kita kada bisa mengharapkan anugerah Allah untuk bisa diterima. Karena sudah nyata-nyata dengan sengaja kita makan makanan yang haram. Yang berharap dapat anugerah Allah ini orang yang sudah hati-hati, orang yang sudah berhati-hati. Nah, tetapi kehati-hatian itu terbatas. Banyak hal-hal yang haram yang tidak diketahuinya, yang di luar dari kemampuannya. Nah, itu yang bisa berharap Allah menerima ibadahnya itu. Itu yang bisa berharap bahwa Allah memaafkannya dari karena memakan yang haram yang di luar pengetahuannya itu, yang di luar kesengajaannya itu. Nah, kalau kita sudah nyata makan yang nyata-nyata hasil yang haram, hasil pakaian didapat dari yang haram, itu kita pakai pakaian yang dari haram ini, kita makan makanan yang duitnya dari yang haram, lalu kita berharap bahwa kita dimaafkan oleh Allah, nah, itu tidak akan terjadi, tidak akan mungkin. Kalau berharap, berhenti terlebih dahulu, tobat terlebih dahulu, nah, berharap kemudian. Para muhibbin rahimakumullah, contohnya yang zahir lagi, syarat kabul itu seperti ridal walidain, keridaan dua orang tua kita. Orang-orang yang durhaka kepada ibu bapaknya, ini Allah tidak ridha kepadanya. Ridallah fi ridal walidain. Keridaan Allah itu terletak pada keridaan ibu bapa. Nah, kalau ibu bapa kita atau salah satunya tidak ridha dengan perbuatan kita, tidak suka dengan kelakuan kita, maka ibadah kita pun tertahan, tidak akan bisa sampai ke hadirat Allah, karena ridha Allah tergantung kepada keridhaan mereka. Orang durhaka lawan ibu bapa, lalu inya ahli ibadah, ibadahnya sia-sia. Ahli ibadah, ahli wirid, ahli tahajud, puasa tiap hari, tapi dengan ibu bapa durhaka. Nah, ini sia-sia ibadahnya, ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ridha zauj, contohnya lagi yang zahir, ridhanya suami. Nah, perempuan-perempuan, istri-istri yang durhaka kepada suaminya, itu jangan berharap amal ibadahnya diterima oleh Allah sebelum dia mendapat keridhaan dari suaminya. Apabila seorang perempuan ini pernah melanggar apa yang dilarang oleh suami, nah, ini durhaka kepada suaminya. Beribadah setelah itu, ibadahnya tertolak sebelum dapat keridhaan daripada suaminya. Nah, ini contoh syarat-syarat diterima amal yang zahir. Contohnya lagi, as-syahna, berbantah. Orang yang berbantah lebih dari 3 hari, nah, itu pun amal ibadahnya tertahan, tidak akan bisa sampai ke hadirat Allah kalau belum beres, kalau belum islah perbantahan itu. Jadi sangat banyak, sangat banyak syarat-syarat untuk diterimanya sebuah amal itu di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para muhibbin rahimakumullah. Wa ammal batinah, adapun syarat-syarat yang batin untuk diterimanya sebuah amal, minha, setengahnya, al-ikhlas. Ikhlas. Bi ayya'mala lillah, dengan dia beramal itu karena Allah. Nah, dia beramal itu karena Allah. Baik karena Allah itu menjunjung perintah Allah, atau mendekatkan diri kepada Allah, atau mendapatkan keridaan Allah, itu termasuk karena Allah. Atau takut terhadap Allah, atau mengharapkan kasih sayang Allah, itu termasuk ikhlas. Dia beribadah karena diperintah Allah, ikhlas. Dia beribadah karena mendekatkan diri kepada Allah, ikhlas. Dia beribadah untuk keridaan Allah, ikhlas. Dia beribadah agar dijauhkan dari azab Allah, termasuk ikhlas walaupun kedudukannya rendah. Dia beribadah agar diberi rahmat oleh Allah, ikhlas. Pokoknya ikhlas itu artinya ayya'mala lillah, bahwa dia beramal itu lillah. La li talabi hamdin nas wa ta'zimihim wa jazaihim, tidak ada tujuan beramal itu mencari simpati manusia, tujuan pujian manusia. Tidak ada beramal itu mencari pujian manusia, mencari kehormatan, keagungan di sisi manusia, dan balasan manusia. Nah, apabila kita beribadah, beramal dengan tujuan bahwa agar dipuji, agar dihormati, agar dibalas perbuatan baik kita oleh manusia, itu sudah tidak ikhlas. Artinya amal itu sudah ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena di antara syarat kabul amal itu adalah al-ikhlas. Qala ta'ala, Allah Ta'ala berfirman, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal 'amalan shalihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada." Barang siapa yang hendak, siapa yang ingin mengharapkan berjumpa Allah, maka beramallah amal saleh dan jangan menyekutukan dengan ibadah itu seseorang jua pun. Jadi kalau beribadah kepada Allah itu tidak bisa niat bercabang. Misalnya beribadah karena Allah dan agar dipuji oleh orang. Nah, itu ngarannya menyekutukan. Dia beribadah karena Allah agar dimuliakan manusia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Man 'amila 'amalan asyraka ma'i fihi ghairi, fahuwa lilladzi asyrak wa ana minhu bari." Siapa yang beramal satu amalan, dia sekutukan besertaku pada amalan itu selain aku. Ya tadi, beramal karena Allah sekaligus karena untuk dipuji, untuk dihargai. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam hadis qudsi, "Fahuwa lilladzi asyrak wa ana minhu bari." Ujar Tuhan, itu hanya untuk sekutuku dan aku tidak akan ikut campur dengan itu. Aku berlepas daripada itu. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala itu kada bisa disekutukan tujuan kita. Kalau tujuan karena Allah, ya karena Allah. Kalau bergabung dengan yang lain, Allah melepaskan dirinya. Nah, ini syarat kabulnya amal batin. Ikhlas ini kan urusan batin. Para muhibbin rahimakumullah. Wa minha at-tabarri minal hauli wal quwwah bi an la yansubahu ila nafsihi wa haulihi wa quwwatihi. Sebagian lagi daripada syarat batin agar amal itu diterima, bahwa yang beramal ini mesti berlepas dari daya dan upayanya. Dia tidak menisbahkan amal itu kepada dirinya dan daya upayanya. Nah, orang nang beramal ini kada kada merasa bahwa beramal tu dirinya, tetapi adalah dengan daya upaya Allah. Orang yang beramal ini kada merasa bahwa beramal itu kemampuan dirinya. Nah, makanya dalam surat Fatihah dijelaskan, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Artinya apa? Hanya kepada Engkau kami beribadah, hanya kepada Engkau kami minta pertolongan. Artinya beribadah tapi dengan pertolongan Allah. Artinya memakai aku, tapi aku yang didaya upayakan oleh Allah. Baaku jua, usalli, aku sembahyang, jangan ditinggal akunya. Karena dalam surat Fatihah tu na'budu, iyyaka na'budu, itu menunjukkan ada aku. Tapi aku ini aku yang tidak bisa lepas daripada nasta'in. Aku yang tidak bisa lepas dari daya dan upaya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mun urang mengatakan bahwa sembahyang baaku ja syirik, kada baakuan, kada sembahyang ngarannya. Siapa nang sembahyang? Allah Ta'ala sembahyang. Allah memerintahkan kita sembahyang. Jadi aku sembahyang, cuma aku yang didaya dan upayakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan menisbahkan amal kepada diri sendiri. Li'anna nisbatal amal ila nafsihi wa haulihi wa quwwatihi nau'u syirkin khafi. Karena menisbahkan amal kepada dirinya, menisbahkan amal kepada daya upayanya, itu semacam syirik yang tersembunyi. Jadi kita baingat banar itu bila baaku nitu. Baingat banar bila baaku tu, jangan aku murni. Artinya aku itu aku yang didaya upayakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayu ja baaku, aku puasa, aku bersadakah, aku berzakat, aku berbuat baik, aku menolong orang. Tapi jangan sampai lupa, aku itu aku yang tidak berdaya, aku yang didaya upayakan oleh Allah. Bila kada ingat itunya, nah itu menggugurkan amal, menggugurkan pahala amal. Wa minha, dan setengahnya lagi syarat diterima amal itu, an la yudilla bi amalih, bahwa dia tidak idlal dengan amalnya. Fala yara bi amalihi 'ala Allahi haqqan wa idlala, dia tidak melihat dengan amalnya itu atas Allah suatu hak dan suatu jasa. Ini orang baamal lawan, baamal ibadah. Setelah dia beramal ibadah, lalu dia merasa ada hak di sisi Allah. Nah, ada hak. Ada jasa di sisi Allah karena dia beribadah itu. Nah, ini namanya idlal. Nah, membuktikan bahwa dia beribadah itu merasa ada jasa terhadap Allah, dia merasa aneh kalau dirinya sengsara. Dia merasa aneh kalau dirinya susah. Sedangkan orang-orang ahli maksiat hidupnya makmur. Kanapalah orang sebelah itu sembahyang kada, pina makmur. Seorang ini tahajud ya, kenapa pina susah banar hidup. Nah, ini idlal. Ini merasa bahwa dengan ibadah itu ada semacam jasa, nah, semacam hak di sisi Allah. Nah, bila demikian, ini menggugurkan amal. Artinya amal yang kita lakukan dengan idlal itu tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asa merasakan keanehan. Kenapa seorang yang ahli ibadah, ahli menuntut ilmu, seorang yang ahli salawat, kenapa hidup ini susah? Kenapa hidup macam-macam musibah datang? Sedangkan orang yang fasik, yang zalim, kenapa mereka makmur? Nah, merasa hiran demikian. Itu akibat apa? Akibat ibadahnya disertai dengan idlal. Wa fil hadis disebutkan, "Inna salatal mudil la turfa fauqa ra'sih." Sembahyang orang yang ada idlalnya itu tidak diangkat melebihi kepalanya. Artinya kada akan sampai ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa minha, setengahnya lagi syarat-syarat amal yang diterima itu, an la yamunna bi amali in kana sadaqah bi ay yasta'zimaha. Bahwa dia tidak merasa ada berjasa dengan seseorang, dengan perbuatan baiknya kepada seseorang itu. Kita misal maungkusi orang sekolah, akhirnya dia jadi insinyur, akhirnya dia sampai kepada S3 umpamanya. Lalu kita nang maungkusinya ada rasa berjasa. Nah, ini menyebabkan kehilangan pahala, pahala ibadah itu. Kan banyak kita merasa berjasa tuh. Ini orang ini diungkusi mulai SD sekolah di sampai SMP, SMA, sampai kuliah, jadi sarjana. Sekali jadi sarjana, kada hira-hiran lagi lawan seorang nih. Kada hira-hiran lagi. Di hati ada kesal, bah, menyasal maungkusi ini tuh dulu. Apalagi dipandir, itu wahini dulu kuungkusi itu. Nah, ini man ngarannya. Bila ada itu, sadakah yang berpuluh-puluh tahun itu menjadi hangus. Menjadi hangus, hilang. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha." Jangan kamu batalkan, kamu hilangkan, gugurkan pahala sadakah kamu dengan man, dengan perasaan berjasa. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Nah, ini kita mengetahui syarat-syarat diterima amal ini sangat berat. Nah, syarat-syarat diterima amal ini begitu susah. Jadi kita mengharapkan, mengharapkan kepada Allah agar diberi anugerah, agar diberi kemaafan, agar diberi tutupan dari keaiban-keaiban itu, sehingga amal kita bisa diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kada anugerahnya, kita akan sulit memenuhi sekian banyak syarat untuk diterima amal itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah, untuk bisa beramal itu sudah sulit. Itu perlu taufik dari Allah. Kita bisa beramal. Nah, untuk diterima amal lebih sulit lagi. Lebih sulit lagi. Sembahyang agar bisa sah. Sembahyang nih agar bisa sah. Itu sudah sulit. Kita harus melaksanakan rukun-rukunnya, menghindari pembatalnya dan sebagainya. Nah, supaya sah sembahyang kita itu sudah sulit. Nah, supaya diterima sembahyang lebih sulit lagi. Nah, jadi kita walaupun kita rajin beribadah, walaupun kita rajin sembahyang, maka tambah banyak lagi harap kita kepada Allah agar amal yang demikian penuh kekurangan ini bisa diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Para muhibbin rahimakumullah, Yahya bin Muaz, salah seorang imam sufi berkata, manusia itu terdiri dari tubuh, tubuh yang banyak aibnya. Dan manusia itu ada mempunyai hati, hati yang banyak aibnya. Kan hati kita ini banyak aibnya jua. Tubuh sudah banyak kelemahannya, hati sudah banyak aibnya. Apakah mungkin dari tubuh yang aib, dari hati yang aib, keluar perbuatan yang bersih? Maulah. Awaknya sudah rigat, hatinya rigat, keluar perbuatan yang bersih. Nah, itu kada mau. Nah, kecuali ujar sidin dengan anugerah Allah, dengan kemaafan Allah. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi makin banyak amal, makin banyak harap kita terhadap kemaafan Allah agar bisa amal ibadah itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena ada syarat-syarat zahir yang kita penuhi, syarat-syarat batin yang kita penuhi. Sesudah kita berusaha semaksimal mungkin, nah, di situlah kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, selanjutnya hikmah yang ke-29. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، الله بحسن الخاتمة، يا الله بها، الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. فيا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم. Bismillah.